16-абилеб ноябралда Генум росдал гӀадамал рукӀана Гендерил туннелалда аскӀоб нухги къанчӀун. Гьелдалъун татубахъи ккана магӀарул микьго мухъалде унел гӀадамазе. Генал нухги къанчӀиялъе гӀиллалъун ккун буго гьезул росулъа Сулейманов ГӀали, МухӀаммадов Шамил, МухӀаммадов АхӀмад абулел гӀолохъаби МахӀачхъалаялъул аэропорталдаса низам цӀунулез рачун ун рукӀин. Гьел роржунел рукӀун руго Туркиялде. Стамбулалде гьел щвечӀолъи лъараб мехалда лъан буго Гендерида кинабго хӀакъикъат. Гьелда бан Эркенлъи радиоялъе гьадин бицунеб буго Генум росулъа гӀолохъанчи МухӀаммадов Шамилица. Гьел васазул гӀагарлъиялъе аэропорталда йикӀарай гӀаданалъ гьадин бицун рагӀула. Жалдила аэропорталде анила, Махачкала бачӀунеб рейсалъул кинан ахирис чи жанив щвез гъов къватӀив вачӀинегӀан чӀанил жал аэропорталда, рачӀичӀил гъол гӀолохъаби. Цинги цо чӀужугӀадан ячӀанил ахиралда. Цинги жинда цӀолда гьикъанила гьади-гьадина гӀолохъаби ругин, жинда цо лъаго гӀолохъанчи вукӀин кколин, гьечӀищ гьениб жанин ан, гъолъ абун жиб бищун ахиралда ячӀарай гӀадан йигин, гьел гӀолохъабазул ккарул жинц бицинин абун. Гъолъ абунила, зал ожиданиялда рукӀанин, жал кинабго жоги лъугӀун, гъувас уже самолетал тӀаде рахин байбихьанин абунха, уже цо-цо гӀадамал тӀаде рахун рукӀанила. Гьеб мехалъ рачӀинги рачӀун, гьел силовикал гунезул жетӀел тӀаде ретӀарал гӀадамал рачӀинги рачӀун, гьагъаб бакӀалде дила жинда цадахъ рилълъайин абун кканил гӀадамал гъозда. Гьанчи гъол кканил цинги жал гьале инул самолет рахун руго, щай жал цадахъан абун цо гьагъаб атлас куцакал квеш руханил гъоз гъолан абун бицанил гьей гӀаданалъан ахӀан дица дова Стамбулалдасанха. Цо цӀакъ чӀичӀихъеги букӀанил ине жаниб. Гьанчи гьагъадинал, гъоб мунагь гур гӀайиб гур чагӀи рухулел рихьидал гъува йикӀа цоги нилъерго магӀарулай ятилха Дагъистание дуе йоржун йикӀар гӀадан. Гъой лъуницин гьоркьо, гъолъ абун бугцинги, гьал гӀолохъаби тегъарин гьедигӀан цӀакъ рухугейин абун хадуб гъойги униги хъехъун ячун. Гъо ани гьев лъабаго гӀолохъанчиги гъой гӀаданги гьагъаб бакӀалда самолет рахун йикӀаралдаса нахъ рачун ун руго гьагъал чагӀаз ккирхун арарил лъачӀго. Гьанчи жо ахӀанти нижед гъоб лъацинги сагӀат 4 гурони, щай гурони доб анис армаалъ ниж рукӀан арчагӀин гъолан абун, дое Стамбулалъ щвечӀ мехалъанцинги гъолха анис ун рукӀин. Гьеб мехалъанци щибха гьабиле, гьабижу гьечӀлъидал магӀарулазул, нилъер гьайиз кӀолеб жо гьечӀо гьадинаб заман бачӀун бугелъидал, единственное, цохӀого цо гьабиз кӀолеб жо бугин, эйз абун ракълила къагӀидалъ къватӀир рахъинин абун нигаталгун цинги рогьалил какда садо къватӀир рахъанищ гьанире, аб нух къазин абун. Гьеб нух къазинан къватӀир рахъинал цеги букӀана, цеялъул масъала ха ягъар бегьулищ дил гьеб нух къазан, амма битӀарай гӀицани лъал жо буго, гьелъул зарал унчагӀи чагӀи нилъго руго бусурай магӀарулал микьго районалъул гӀадамал. Нухги къанчӀарал Гендерил генохлулазулги ккун буго кӀудияб дагӀба. ГӀадамаз абулеб букӀун буго жидеда бугеб гӀайиб щибин нужер гӀолохъаби тӀагӀун рукӀунилан. Гьедин гӀадамазе тату бахъи гьаби Къуръан-хӀадисалъги диналъги изну кьолеб жойищин бугеб. Амма гьедин гьабичӀого тӀокӀаб рес букӀинчӀин жидерин абулеб буго Гендерица. Нухлулазулгун гурелги, полициялъул хӀалтӀухъабазулгунги ккун буго Гендерил рекъечӀеб кӀалъайги тункагӀусиги. Абулеб буго лъукъарал гӀадамалгицин ругин гьезда гьоркьор. Нух рагьиан чӀарал низам цӀунулезда цебе гьадинаб тӀалаблъун буго Гендерица. Нижее къваригӀун буго лъазе, гьел гӀолохъаби нижер щибго гӀайиб гьечӀон, щибго цӀехлъи гьечӀон, тамихӀ къотӀичӀон, бицинчӀон, гьабичӀон ар гӀолохъаби чӀаго йищ ругел, хунищ ругел, гьел щиб органаз рачун унугали гьеб жо лъаз гьабе нижедан абунха. Гьев лъабаго гӀолохъанчи Сулейманов ГӀалиги, МухӀаммадов Шамилги, МухӀаммадов АхӀмадги ккола гӀумрудул 25 сон бугел гӀолохъаби. Гьанжеялдаса кӀиго анкьалъ цебе, Генуб росулъ хасаб операция тӀобитӀараб мехалда, низам цӀунулез рачун ун рукӀун руго Шамил хъалаялъул полициялде гьезул кӀигояв. Гьедин килщазул, расиназул сураталги рахъун, гӀезегӀан суравги босун, нахъе риччан рачӀун руго. ГӀайиб бугел гӀадамал рукӀунатани, гъоб заманалъ щайха нахъ риччарал? ГӀайиб бугел чагӀи рукӀунатани, ккун адвокатищ кквез кколали абун эбел-инсугун гьабун судгун, жаниб то щи гьавулели гьабичӀ гъо законалдасан гъомалъа. Гьанчи рачӀинги рачӀун гьаб къагӀидалъгун. Цоги хутӀ-хутӀар гӀадамазул рекӀелъ хӀинкъиги рехизун, гӀадамал рикъиги, гӀадамал цо хӀайваналъул бакӀалда гьабиха, хӀайваналдасги инсан къабихӀай ккол гьеб, ил гӀадамал цавамуг жоха, лъалар илъие кинан илъие бургьан, хӀужа чез гьабилалиха. Гьедин абулеб буго МухӀаммадов Шамилица Эркенлъи радиоялъе. Дагъистаналъул жанисел ишазул министрлъиялдаса вакилзабиги рачӀун, гьаваялдаги кьвагьдолаго гӀадамазде бадибе хасаб газги речӀчӀизабун, гӀадамал нухдаса рикьа-риххизарун руго. Гьединго Генум росулъа МухӀаммадов Шамилица бицана Эркенлъи радиоялъе, жалгун кӀалъанила Унсоколо мухъалъул полициялъул нухмалъулевги, Дагъистаналъул жанисел ишазул министрлъиялдасан цо хӀакимчиги, амма гьез жидее кӀудияб рагӀи кьечӀила. Гьез нижее рагӀиги кьечӀо, гьадин жо бугин абунги бицинчӀо, цӀакъ бихьил рагӀилалда, ратӀалъанха гьенисги нахъе рузманалда ин заманги щолел рукӀана, лъаладида законги судги, ам ахӀдилаб хӀукуматги букӀуна, яги аб законги судги цо хас гьарурал гӀадамазейищ авуге, яхъуни щи ахир бугжугьали лъалечӀо, битӀараб гӀисани. Ну, кинащи бугониги жахӀсинги бусурбази кутакаб захӀмат заман бачӀун буго. Гьев вукӀана Генул росулъа Шамил МухӀаммадов. Зульфия ХӀажиева, Эркенлъи радиоялъе, МахӀачхъала.